Nyang peureulée lôn peugah saboh teuk nan leubeh. Na keujadian lawét nyoe Teungku di Aceh. Aliran baru, aliran kueh, tanom breueh. Na meugah-meugah bak droeneuh. Nyan meunyoe trok bèk deungoe. Nyan meunyoe na awak jak peugah, tanyoe sigohlom maté teuh takot tanom kompor saboh. Beuna sarimi meudua boh, mi makan meusiôn, boh manok meudua boh, breueh meudua boh mo, keupeue? Até geubangkét teungoh uroe kiamat, dang-dang tajak u blang padang mahsyar, tamagu nilai. Pakon meunan? Uzair 100 thon teungeut geuh, watée geubeudôh na makanan. Pakon? Na boh anggor geuh. Nyan aliran Yahudi. Ka lheueh meuwét-wét sigoe rhôn di Aceh. Hana pura-pura Teungku meunyoe hana tajak beuet. Meurumpok teuk. Trok Nabi Muhammad geujak peugah berita yang sebenarnya, termasuk geujak peugah kisah Nabi Isa yang sebenarnya. Syedara-syedara meutuwah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Tujuan geutanyoe tapeugét maulid, geutanyoe taneuk peubangkét balek. Lagée judul nyang ka lheueh tapeugah, ingin menteladankan akhlak Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari, dalam bermasyarakat, bagaimana semua masyarakat yang ada dalam dunia Islam, mereka mampu menerapkan teladan yang pernah ada pada Rasulullah. Artinya, menjadikan Muhammad itu sebagai contoh dalam menjalani kehidupan. Hana singgu. Meunyoe han tatem jak beuet hana barang, bèk neujak peugah. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Nabi neujak keunoe jak mé ileumèe. Tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad. Han tatem jak beuet meusimalam. Inong agam hana lé jak beuet. Inong agam tuha muda hana lé jak bak majlis taklim. Maka kamu adalah mendustakan Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geupeulahé lé Allah Taala dalam dunia, lôn geuyue jak keunoe lé Allah geujak meurumpok ngon ureuëng droeneuh, tugaih lôn geuyue jak peubeuet ureuëng droeneuh teuntang aturan agama Allah. Tanyoe tapeugah droe Islam, han tatem jak beuet. Salah anggô. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, aneuk han tajak jok bak beuet. Salah. Karena Nabi neupeugah, "Kun aliman." Meunyoe gata umat lôn, beumalem. Han item malem, muta'allim, jak beuet. Han ék tajak beuet, kadang hana watée, hana biaya. Mustami'an, jak deungoe beuet. Nyoe lagée malam nyoe, tanyoe kan muta'allim nyoe. Nyoe tanyoe ureuëng jak deungoe. Bahkan lam kawan geutanyoe, na ureuëng gampông tanyoe han geurumpok jak deungoe malam nyoe. Bahkan hana geurumpok jak deungoe. Gobnyan hana i gampông. Tapi gobnyan geuamalkan peurintah Rasulullah cit. Meunyoe hana tarumpok jak deungoe, pakri ya Rasulullah, muhibban. Beurôh gata ureuëng nyang sayang keu ureuëng seumeubeuet. Beurôh gata ureuëng nyang cinta keupada ureuëng jak beuet. Beurôh gata ureuëng nyang cinta keupada ureuëng deungoe beuet. Ureuëng nyang na dalam rantô nyang hana geurumpok woe. Ureuëng gampông dayah Sintop nyang hana geurumpok woe. Bak geuteupeue inoe gampông na acara adoe-adoe geuh, na acara aneuk keumuen geuh, teungoh na perlombaan azan, beuet Quran, surat pendek dan lain sebagainya. Dan na maulid, malam na beuet lagée malam nyoe, na santunan aneuk yatim lom, geuilah daya syedara meutuwah. Peue na péng sajan ataupun hana, langsong watée geudeungoe beurita, kadang geumutang péng bak gob, ngat jadeh na beuet malam nyoe. Muhibban, kata Rasulullah, itu masih termasuk. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, beuna tajak beuet beujeuet, han item jeuet beutatem jak sabe-sabe. Hana ék tajak sabe, beurôh tanyoe ureuëng tem deungoe sabe. Meunyoe han ék tadeungoe sabe-sabe, kadang tanyoe hana meurumpok, na alasan, na bukon na halangan-halangan, maka beurôh tanyoe ureuëng bantu ureuëng nyang sayang keu ureuëng jak beuet. Na beuet i meulasah, u malam beuet, malam nyoe meuseue. Malam Jumat meuseue beuet i meulasah nyoe. Beuet majlis taklim. Geutanyoe hase tajak, maka peuaman ureuëng jak beuet. Kirém ie aqua meusaboh dui. Ngat teunang ureuëng jak beuet. Na ureuëng keuneuk jak ék beuet, i gobnyan hana ngon geujak. Jok honda-honda ataupun jak intat siat. Nyan ka roh tanyoe ureuëng dukung agama Allah. Nabi neupeugah, "Meunyoe lagée nyoe keulakuan gata, berarti gata mujahid fi sabilillah, orang yang sedang membela agama Allah." Meunan sidroe nama, neutagun bu keu aneuk, neutagun bu untuk keluarga, nyan droen jihad fi sabilillah. Pakon? Nyan kebaikan. Atas nama kebaikan yang geutanyoe lakukan, yang pada pekerjaan geutanyoe itu biet reuôh, habéh pikiran, habéh kekuatan teuh, payah pakai tenaga. Meunyoe nyan perintah agama, berarti nyan jihad. Ka.